Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Хуьруьн майишат райондин экономикадин кьилин хилерикай са хел я. И хиле райондин гзаф пай агьалийрини зегьмет чӀугвазва. Малум тирвал, чи республика вилик тухун патал кьабулнава гьукуматдин программа «Эффективный агропромышленный комплекс». И программадин бинедаллаз хуьруьн майишатдин гьар жуьре хилер гьукуматди субсидийралди, грантралди куьмек гузва. Исятда и кӀвалах гьикӀ чи районда эцигнатӀа, гьихьтин куьмекар гузватӀа ва а кӀвалахда гьихьтин нетижаяр гъанватӀа чирунин передачаяр чи Кьасумхуьруьн телевиденидин каналди башламишзава. Къенин чи передача фида и хъсан багълар арадал атанвай майишатрикай сад тир Бабаев Назиман карханада. И кархана авазва Герейханован хуьруьн сергьятда ва зи ихтилатчини я и карханадин иеси Назим Мегьамедсадикьович. Салам алейкум. Алейкум салам. Назим стха, чун куь майишатдиз сад лагьай сефер туш, чаз куь майишат арадал атанвай, ина физвай кӀвалахрикай хабар ава. Ихтилат куь гъавурда акьурвал гьукуматдин куьмекдикай, лугьудайвал, господдержкадикай фида. Баш уьсте. Чаз ина аквазвайвал еке багълар ава. Багъни в основном персикдин багъ, персикдин и алуча, десертный алучадин. Ина аквазвайвал авай тир куьгьне багъ. Куьгьне багъ авазватӀа, совхоздиз 80-е годриз кутунвай тир багъ, къелемарна гъанвай тир Молдовада гьана. И сливовый багъ авай тир. Гьам эхирда урожайни гузвачир, ахпа изреженностни хьанва. ГьакӀ хьайила чна гьам корчевать авуна, хкудна. Ахпа, соответственно, плантажный вспашка авуна. Ахпа планировка хъувуна, ахпа гьада мад перепашка хъувуна. И дискование авуна, и башламишна къелемар кутунина, персикдин къелемар. И чна чи такьатралди гьа кӀвалах авуна, кьиле тухвана. Гьукуматди чаз ахпа ана господдержка гана. Ам на закладку 200 тысяч гана, ахпа корчёвка 70 и уходный 83. Гелкъвена. Ну, а количестводал, гьа пулуналди ам багъ кутаз жезвай туш чна. А 4 гектар кутунина, ну, кьуд. Ахпа чи патани хьана, гьукумат патани куьмек гана чаз, кутун багъ арадал гъана чна. И, соответственно, гьадалай кьулухъ чна гелкъвезва багъдихъ, уход ийизва, вовремя дискование ийизва, культивация ийизва, и обработка приствольных кругов, ана, и обработка бордовской жидкости, и муькуь дарманралди обработка ийизва, фосфорорганические соединенияр. Плодожоркадиз, маса. Назим стха, заз хабар кьаз кӀанзава мад сеферда, эгер и гьукуматдин куьмек тагайтӀа, квез икьван, лугьудайвал, и къайдада икьван объёмра кӀвалах ийиз жедани, тешкил ийиз жедани кӀвалахар? Гьукумат куьмек тагайтӀа, ваъ, жедачир чага. Ам чна сифте кутаз, ахпа чаг ахкъузва ман гьам, куьмек хгузва. И, соответственно, гьа пул, расходар хъижезва мад, гьам арадиз гъун паталди, кьуд-вад йис кӀанзава тарцин урожай гъун патал. Гьада халкь гелкъвена кӀанзава гьамишанди. Исятдани алай вахтунда чаз малум тирвал, чи гьукуматди, Дагъустандин гьукуматдини объявленияр авазва, малуматар гузва, лугьуз хьи, хуьруьн майишат куьмек гун патал, гьам хкажун патал субсидияр гузва, гьабур къачузва, къачун патал арзаяр це лугьуз. Гзаф чи агьалийриз кичӀезва, гьам процентар къахкунихъ, ахпа гьам къачуз четин жезва лугьузва. Куьне и кӀвалахар гьикӀ авуна, гьикьван вахт жезва гьам къачуз? КӀвалах, амма процентар абур авай туш ана ихьтин. Просто ам авуна кӀанзава и Багъ кутун паталди проектар составить авун кӀанзава. Чна проектар составить авуна научно-исследовательский институтда гъана и представить авуна вичин дуьз, ани, герек органриз ма. Гьаниз представить авуна, гьана документ, заявление кхьена гьана, и в дальнейшем гьа герек тир документар гьаниз гуз гьакӀа ахпа гана маса. Ахпа и гьатана килигна, вири кӀвалахар, килигна авунвай кӀвалахриз абуруз, и, соответственно, акт кхьена ахпа пул гуз, ну, гана. Ну, гележегда квез мад гьихьтин планар ава, квез гьикьван ина багълар ава? Чаз 20 гектар, 20-далай виниз ава, и абур, десертный алуча. Где-то са 4-5 гектар, и ибурни кваз са 7 гектар жеда, ну, молодойярни кваз. 7 гектар персикар. А гележегда мад гьар кьуьд хъийидай, еке хъийидай планар авани, и тахьайтӀа квез авай продукция гьасил ийизни, гьам базардиз акъудунни, заз чиз гьадан вичи четинвилер арадал авайди кьван, четинвилер. Четинвални авайди я, четинвални жезва, ахпа инал чкадал атана къачузвайди я. Тухузвайбур жезва, ахьтин четин хьана икӀ пропадать жедайла, чна тухвана маса гузва и меркездин, меркезда базарал, гьанрал. Ахпа ахьтин мад чаз ахьтин кухтадай площадьар авач, просто кьурайди чкадал, кьурана ам хьайи чкайрал къелемар къачуз хъиязва. Гьана изреженность хьайила икӀ. Ина багълар хкуддайла са кьадар пул гузва. Ахпа ина кхьенва и программада, куьне къачур пул гелкъуьна, гелкъуьнизни куьмек гузва гьукуматди. Куьмек гузва. Вот гьа гелкъуьниз вуч ква, гьи кӀвалахриз пул ахъайзава куьне, гьа пул, вот, гайиди ам квез харжзава? Гьа пул рабочийриз гузва, обработка приствольных кругов, ахпа и тарар обработка ийизва фосфорорганический соединенийрал, бордовский жидкость, ахпа культивация, дискование, гелкъвен кӀанзавайди молодой багъдихъ лап хъсандиз арадиз гъун паталди. ТахьайтӀа сорняк акьалтна, абур бамишарни эцигда тарар. Гьанриз расходар ийизва. Назим стха, куь тежриба авай агроном яз, карчи яз, исятда гзаф жегьилар авазва и хуьруьн майишат гъиле кьаз кӀанзавайбур. Куь теклифар заз чиз лагьайтӀа хъсан тир, тежриба авай пешекар яз. Исятда алай вахтунда икӀ багъ кутун четин яз. Виликдай сифте кутадайла такьатар кӀанзава, ам кӀанзава. Ну, алахъна авуртӀа жезвай кӀвалах я. ГьакӀ хьайила за лугьузва, багълар кутун хъсан я. И хъсан, ам жедма хийир авай кӀвалах я. Чухсагъул, Назим Мегьамедсадикьович. Къуй куь багъда бегьерар артух хьуй, куь дуланажагъ, яшайиш генани хкаж хьуй. Сагърай, чан сагърай. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва Герейханован хуьруьн сергьятра авай Амир тӀвар алай карханадиз. Инани гьукуматдин куьмекдалди цӀийи уьзуьмлухар кардик кутунва. Санлай къачурла, чи районда 1400 гектардик квазва и ципицӀар. И Амир карханадини чаз малум тирвал, тепличный майишатдихъ галаз ихьтин багълар, и ципицӀлухарни кутазва. Исятда чун авай чка язва ципицӀар кутунвай чуьл массив ва ина бригадирди везифаяр тамамарзава, гзаф тежриба авай, советрин девирдилай кӀвалах авунвай хуьруьн майишатда Алияров Лачин стха. Лачин стха, малум тирвал, гьукуматди куьмекар гузва, субсидияр ахъайзава хуьруьн майишат хкажун патал. И куь майишатдани ихьтин чаз аквадай хьтин кӀвалахар хьанва. Гьа и месэла чаз куьне ачухарна кӀанзава. Куь гьикьван майданар куьне ципицӀрик кутунва, гьикӀ кӀвалах физва ва икӀ мад. Гьуьрметлу юлдашар, дугъриданни, 2014 лагьай йисалай башламишна Амир руководство гузвай, Казахмедов Амир руководство гузвай, ана майишатда чна 40 гектар уьзуьмлухар кутунва ва 3 гектарни багълар кутунва. Исятда алай вахтунда уьзуьмлухрин состояние лап хъсан я, чавай тариф ийидайвал жезва. Пасынкияр чна акъуддай цех аваз, гьабур акъудиз, гьабур установитьзава, поливар ийизва рабочийри, нацӀар акӀуриз, кутӀуниз, сад лагьай сменалди чна гьабур кутӀунзава, вучиз лагьайтӀа гьабур тан дуьз къведайвал сад хьиз, междурядный обработка ийидай вахтунда тракторди яд ийидайвал. Конечно, има хъсан кӀвалахрикай сад я. Исятда чаз гьукуматди пулар ахъайна, район руководстводи, ина чи республиканский масштабда ахъайна чи производстводиз пул, чна гьа пулуналди чна чи кӀвалахар ийизва. Ибур бицӀи кӀвалахар туш ийизвайди, виноградникар арадал гъун патахъай са еке рабочийрин куьмек герек я. Гьабур чаз авазва, Герейханован совхозда рабочийяр ава, СтӀалдай къвезвай рабочийяр ава. Вири кӀвалахар вахт-вахтунда чна арадал гъизва, гьабур чаз хъсан ери аваз чи ципицӀар арадал къвезва. ГьакӀ хьайила мадни чаз къенлай кьулухъди фикир ава и расширять хъувуна площадьар мадни артухардай. Имани хъсан кӀвалахрикай сад я. Мад за квез вуч лугьун, исятда чаз пул хьайи вахтунда жибинда вири кӀвалахар жезвайди я. ГьакӀ хьайила гьа пул чаз гьукуматди ахъайнава, гьа пулунал чна гьар са кӀвалах виноградникра тухузва, опрыскивание хьуй, маса кӀвалахар хьуй, гьабур вири вахт-вахтунда арадал гъизва, гьабур хъсан хьун патахъай. Лачин стха, чаз аквазвайвал, куь кӀвалахар хъсандиз гуьнгуьна аваз, цӀарцӀе аваз физва. Къуй квехъ хъсан бахт, бул бегьерар, кӀвалахзавай рабочийриз ва иесийриз къазанжияр хьуй. Чухсагъул квез, атана гьана инал рабочийрин кӀуьгьуьл кьуна, им шад жедай кӀвалах я. Сагърай куьн. Гьуьрметлу дустар, чун таниш жезва инал кӀвалахзавай рабочийрихъ галаз. Куь тӀвар? Зоя. Куьн гьинай я? ЦӀелегуьдалай. КӀвалахар гьикӀ физва? КӀвалахар лап хъсан физва чи. Вилик физва, чи рабочийрин кӀвекӀве аваз чна кӀвалахзава. Сагърай чи чӀехибур. Чаз инал кӀвалах гана, чаз инал хъсан са тике фу хьана, чун яшамишдай рекьер ганва. Иниз атанвай куь чан сагъ хьуй, квезни Аллагь куьмек хьуй. Куь вирида еке кӀвалахар, мадни еке кӀвалахар хьуй. И чи Къазагьмед стхадин кӀвалахар мадни зурба, екебур хьуй. Адаз еке агалкьунар хьуй. Адан кӀвалахар вилик фий, вучиз лагьайтӀа чаз гьада хъсандиз инал гьар юкъуз кӀвалах гузва. Вахт-вахтунда чаз авур гьакъи гузва, вахт-вахтунда чаз гьада ихьтин чи кӀвалахкай, чи рабочийвиликай хабар кьазва. Чаз вири кӀвалахар гьада обеспечитьзава, чаз вири хъсан кӀвалахар гьада ийизва. Гьуьрметлу тамашачияр, чна къе башламишай хуьруьн майишатдай гьазурнавай передача акьалтӀарзава. Къенлай кьулухъни чна гьукуматдин патай хуьруьн майишатдиз гузвай куьмекриз талукь передачаяр гун давамарда.